Nā, e rua ngā waka hourua ka whakatere atu ki konei, i konei, ki Rapanui i tērā wiki, i tēnei wiki. 10 wiki te roa kia tae atu ki reira, ā, mā ngā tikanga whakatere waka o mua, ngā kaumoana e ārahi. I mau ake i a Raiha Johns ētahi o ngā kaumoana e haere atu nei ki Rapanui. Kia ora, ko Toiora Aura tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Rangi, Wanganui me Ngā Rauru. He kaumoana au ki runga i te waka o Te Aurere. Kia ora, ko Regan Fairley toku ingoa, ko au te rata o tēnei waka, nō Ngāti Porou ahau. Koina te mahi tino pai ki a au, ko te hī ika. Ko ngā kaumoana ēnei o Waka Tapu. He tira e pīkau ana i tētehi haerenga roa, mai konei ki Rapanui, ā, hoki mai anō. 17 te pakeke o Toiora Hāwira, koia nei te wā tuatahi kua puta a ia i a Aotearoa. Ko te mahi nui, te wai ngā tohutohu o te kāpene. Kia urungi ai te hoe, ki te whakapiki i ngā rā, ai, ki te kai i ngā wā e, mō te kai, ki te hoe i ngā wā moe. Mō tēnei uri nō Ngāti Porou, kua waia ia ki ngā raru ka tūpono pā mai i runga i te moana. We imagine that there will be things like rope burns, maybe broken arms from rigging and especially when it's windy. But we've got a lot of specialist gear on board to help us out with that. He nui hoki te mana whakaora tāngata o te kaihī ika i runga i te waka. Ahakoa hutia ana te aha ki runga, ka kainga he manu. Ina kore kai, ka hī ake te manu, oh, ko koe te kai. Ka whāia te haerenga o Te Aurere me Ngā Hīraka e Te Karere mō te roanga o te haerenga. Raiha Johns, Te Karere.